tranquilo, varda. Dai, Yuri! Dai, Yuri! Dai, Yuri! Che forza! Vai, vai, Di là. Bravo, Ciccio! L'è una busa, la dovevo. Mister, l'è una busa incredibile. Frescolo! Frescolo! Bravo! Odore di giallo! Odore di giallo! L'arbitro! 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 Bisogno? Dio povero! Bravo, Yuri. Mica detto, Marco, falla passare. Aspetta, Avanti, vai! Vai, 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 Cri! Eccolo, eccolo! Porco Dio! Porca Madonna! Che roba è? Dio cane! Bona, bona. Vai, vai, vai. Siamo sempre